Kedamtang Thangthang niphai sirkep arni Dillai Soil Conservation IB along adap porphai kre-isi malom pen Dillai angkang pherangke keklem abitung do-an chingrumpet pen isivet kedo pen mesen asai keklem ponji aphan Dillai Press Club pu amen irponsi amahang pathek ponlo. Bangso amei along pherangke klem raprap angbong penang an chingki chingvai patep ponsi mesen pen Dillai Press Club kapachari ponji aphan pura Bijoy Rongpi aphansi meiphu arpu pekpon. Lapen Manoj Chakraborty aphan kongchunbang arpu pekpon. Lapen ari sangho kapacherapdunji aphan pura dunmeiphu Waisong Kro, rapchunbang Deboram Kathar lapen Amrit Timung aphan dihin rimbang lapen ke-ongdung atum aphan prekjam arpu chepek ponsi Dillai Press Club amahang pathek pon. Jasemet club keseng nangkok lake non apor pherangke keklem abangphu aphai nangbat bomlo. Lapen keklem kedam kemesenji aphansi Dillai Press Club seng ponlo puta Dillai Press Club ameiphu Bijoy Rongpi pen ningje ponlo. Dillai havar penang an pherangke akorte klem bangphu bangphi correspondent atum dolo, lasi nelitum matha ponsi isivet ahongjai along isi ahong klamdun nangji pu pensi nelitum la chingvailo, lapen ke nelitum correspondent do-an atum chedon sarsi Press Club seng nang pusi nelitum chedon sar pen pini seng ponlo, lapen ke labangso amen sitame nelitum ingvai ponlo kopisi amen biji ma pu pensi, lasi nelitum la chedon sar pen Dillai Press Club pusi la mahang pathek ponlo dak Dillai Soil Conservation IB along. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.